metri, un quarto giro, due giri al terzo. Andiamo però a percepire tutti questi ultimi giri che sono rimasti in gara su questa seconda manche, purtroppo abbiamo con il numero 22. Per entrare in qualifica, va a staccare, ancora 53,07 per evitare il 47,53. 54,5 per questo secondo giro, con un totale di 1,50 e 15, su questo terzo giro, e basta fare 2,46,50. Praticamente abbandonati su questo terzo giro di circa 3 secondi. Ha commesso qualche errore. con il quarto giro, perché abbiamo Yuri Tosti al comando con un 3:82 e 3:42 e Costa con un 3:40 e 75 secondi. 52. Driver Terra categoria B, primo classificato Costi Yuri. Vai! Bravo! Hai visto che muso? Grazie!